taytallay mama. Asllata rimachaykusunchik kay noticias internacional nisqantaqa, icha achkasuchu kachkanpas. Paqarinqa anchayta rimasunchik, paqarinqa manas luz kanqachu nichkanmi. Kay 4 de julio chaypi riwawqillaykuna pallaykuna, kay 4 punchaw julio punchawpi hayninpa punchawlla, chayqa karqa jueves punchawta, kay Texas nisqanpi chay playankupi lamar qucha playapi tawa runakunata kachurullanman karqa tiburunkuna. Chay tiburunqa challwakuna rika runa mikuq challwa chayqa rato rik piernaykitas brazoykitapas kuchuyka pakiykarinman yaqa imata hina niswantaq esponjata hina, esponjapas blanducharaqma yaqa chay tecnopor manachu chaymanta hamun llapa artefactokunapas chay ukuchanpi churasqa chaytaq faciltam qawchaykarin huk kaspita hina rikaw chay chucha huk kaspita hina kachuykari partichaykarin mana ñuqanchik atiswanchu imaynata a ver runa a ver ima misipata allqucha ima llapata pruebachay pero eso está muy grave, ¿no? Muy mal ejemplo creo que estoy dando. Manami que faciltaqa riki pipatapas uywachapatapas brazontapas pierna imantapas chutaykariwaqchu manamiki. Aw. Pero kay tiburón nisqanqa oh kachutacha ya está ya chuchao tino wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata rurarun riki waka residente de Schutz Padresland nisqanpi kaqkunata wak Texas lawpi. Chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna yaqa chay peliculapi hinaña peliculakuna kanmi chay tiburonmantaqa. Yaqa chaypi hinañas tarikullanmanku kasqa astawanqa chay pasakurqa más o menos 11 de la mañana chay horaqa playapas sumaqllañas miskirikuchkasqa. Manas llumpaypas ola kasqachu hawkaniq chayna kachkan bañachakuchkanku riki mana cuenta tukuspa ichaqa ya hukta kachumun hukninta kachumun hukninta kachumun puntataqa kachuramusqa huk warmipatas wawqillaykuna pallaykuna piernanta. Tense que payta auxiliaspanku riki aparullanku hospitalman. Chaymantaqa huknintapas huknintapas. Chaysi que wakiq kirisqakunataqa apasqaku kay Hospital Valle Regional Medical Center Brownsville nisqanman. Chaynata riki willakamunku wawqillaykuna pallaykuna chaysi kunanqa alerta roja nisqam kachkan amam playaman rinkichikchu tiburonmi runata mikuchkan nispas wawqillaykuna pallaykuna prohibinakurullanku. Ña autoridadkunapas chaypi ña qawan qawanllaña kachkanku hinaspa investigachkanku bañakuqkunatapas ya yanqataq yanqataq nichkankuña wawqichallay panichallay yanqa chay tiburón kachurimuramusunkiman. Chaynata riki wak Brasil lawpi wawqichallay panichallay chunka wañukunman karqa 40 kirisqa kay Sao Paulo nisqanpa wawqillaykuna panichallaykuna huk autobús turístico nisqan wawqillay panichallay chay autopista de Itapetininga nisqan lawpi chukarunman karqa wawqichallay panichallay chay autobús turístico chaypi karqa turistakuna rikaw 10 muertos y 42 heridos hayk'atata aparqa 52 52 pasajerokunata aparqa chaynatam chay hatunkunaqa apan rikaw chay hatun buskuna. Ay chay huntay huntay charirqa rikaw hinaptin chay chukaruspa riki wañurachillarqa wawqillay panichallay chunkatapuni rikaw. Chaysi riki aparullanku chay kirisqakunata hospitalman wawqichallay panichay hospital Dr. Leo Orsi Bernades nisqanman. Wakiqkunaqa internasqa karqaku wakiqkunañataqsi hawa hawalla riki kirisqa kakullanman kasqa. Tal llakikuy wak Sao Paulo nisqanpi wawqichallay panichallay ancha sasa rikaw ancha llaki. Chaynataq riki ña kaymantaqa nirqanchikña ña venezolanokunata qarqurunkuña nispa qallarillanpi chayta rimarqanchikña mama yanqaña repetichkan. Chaynataq riki kayllataña tukuchaykunanchikpaq rimachaykusunchik. Wak Arequipa lawpis wawqillaykuna pallaykuna turista riki chinkarullanman kasqa turista brasileño. Du Brasil, Brasilmanta hamuq wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki chay brasileño hamusqa urqu qispiq waskantinkuna, botasninpas especial ama sallupi sullmananpaq especial chay botaskuna. Chakrallapimi sallukunapis witalakuchkanchik riki aw. Chakiykamuptin salluyarun ñanninchikkunata ya witalakuchkanchikña. Pero kay turistakunapaqqa especial chay especial chay urqu qispiqkunapaqa botasninkupas nayna clavo hina atakayuq ukuchampi ukuchampi kan zapato ukuchampi atakachakuna hina clavo. Chay sullmankichu aqtata hapipakun suma sumaqta. Chaynata qispinku wawqillaykuna pallaykuna paykuna riki hamusqaku brasileño chay turistakuna kay volcán más alto del Perú nisqanman volcanman qispirqakuqa mayqin volcanman yarikaw. Chaysi kay Marcelo Mota de Baux nisqan riki hotel ninmanta samapakusqanmanta kay Arequipapi lluqsiykullarqa qayninpa 25 de junio nisqan punchawtaraq. Y chaypi riki nirqa, volcantam qispisaq nispa. Ay, chaymantas mana kutiykamunchu wawqichallay panichallay manas kutiykamunchu. Chaysi riki parejan novian mana warminchu noviallanraq kasqa chayta ayllunkuna maskallachkanku denunciakuykullanku aylluymi hamurqa kay hotelpipas samarqa kaya sutinpas kachkan llapa saqichakusqanpas kachkan nispa wawqillaykuna pallaykuna. Samapakusqas kay Hotel El Álamo nisqanpi hina kay Arequipa llaqtapi. Incluso warmichanmanpas mensajeta mandanmanraqsi kasqa riki wawqichallay panichallay. Ya, ahora voy a ir a escalar nisparaq chika. Kasqa riki chay geolocalizador nisqanpas chay celularninpi porque chay GPS ninku rikaw chaynintinsi kaytaqa kallasqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki warmichan Juliet Ferrey riki willakullan. Tinnichkarqanchik manaraqpas chay hotelmanta richkaspan, o sea, kunanmi risaq nispa willanman kasqa mensajewan rikaw. Chaymantaqa kanñachu, rikurinchu, manaña mas mensaje karqañachu. Chay volcán Coropuna nisqanmansi qispisqa Arequipapi kachkan riki, Misti kachkan, Coropuna kachkan. Aw, y mas volcankuna kachkan Arequipa lawpiqa, volcanllañachus Arequipaqa. Chayman qispisqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi campamentontapas tarirun, o sea, samananta. Rispan riki, mana chayqa riki huk punchawchalla huk iskay horalla rinachu, mana. Puñupaywan rinas riki chay volcanmanqa wawqillaykuna pallaykuna, porque karu karu alto urqu riki. Tinsi tarinku chay samasqankunatapas sutilla yanuchakurqa, ninachata pigachichaspa chaypi. Yakuchantachu imachanta qunichita timpuchichakuspan chayta kachkan riki chay samapakusqan chaypi. Galletallapas imallapas mikusqan chay puchuchankuna, bolsachankuna wayqacha chaychakunapas chay tarinkus wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa sapallansi risqa anchaysi huchan kasqa riki. Sapachallansi risqa manas pusakusqachu chay guía nisqanta. O sea, riqsiqtaya. Kayna mana riqsiqkunaqa riqsiqtas pusakuna, chaymi especial riqsiqkuna kan guía de turistas nisqankuna. Chay apakachasun kayninta ri, kaychanta ri, kaynintaqa ama kayqa peligroso kaypiq kachkan kaymi wakmi, kaynintaqa sullmaykuwaqmi. Riqsinkuña riki puripayaspa, pero payqa sapallansi qhari tukuspa qispinman kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi alcalde de región Arequipa, gobierno central, chayta mañakuchkanku riki. Noviampas, gobierno de Arequipa, drontawan helicópterokunata mandamuwayku maskanaykupaq nispa. Ñariki desde 25 manta hayka punchawñataq pasaron ayaq chunka punchawña. Pasarullan hinatin kunankama mana tarichkanku chay chaypipas kachkanpas kawsallachkanpas imayna yaw. Kaqay riki kaypi según willakamusqankuman hina Ñariki chay Coropuna nisqanpi maskachkankuña. Kaq kaypi maskasqanku kachkan señalasqaraqi kaynin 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 hasta volcankama maymi samanankunata qatipanku mana tarinkuchu wawqichalay panichalay. Chay volcanpiqa lastapas tiyachkanraqsi, ruyaqcharaqsi kay foto kachkan, ruyaqcha. Purisqanpas chaypi kachkan kaypi geolocalizador. Kayñataqmi maskasqankuña rika kayninkuna kayninkunata rinman karqa nispa ichaya manapas chaypichu kachkan no muyu imarurqapas mas kay lawchamanpas mas wak lawchamanpas chay chinkarurqa rika. Kaqay kay hukninpipas kachkan foto de geolocalizador. Ahí está kay puntuchawanraq. Chaykunapis riki kasqanta musyanku rika. Bien, chayna pasakurun wawqillakuna kay turistawan. Chaynataq riki Huascarán nisqanpi, Huascaranpipas chaynachiki huk kaqnin purirqa rikaw, tarirunku wawqichallay panchallay huk qarita wañusqata. Mana kayqa chay brasileñochu kanman riki, porque Huascaranqa kachkan hanay nortepi rikaw, Arequipañataqmi wak sur lawpi rikaw. Entonces son muchos kilómetros. Huk iskay punchaw puriri rikaw, o aynaña huk punchawpas helicópterowanqa iskay hora ima chika hanaykamaqa. Entonces waka Huascarán lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna tarirullanku huk qarita riki. Chaysi riki kachkan NN mana riqsichkankuchu sutinta. Watansi 22-22lla musuchalla, jovenchalla. Chay aya wawqillaykuna pallaykuna. Posiblemente chay wiraquchapas atipakuspan rirqa, hinaspa ukata imarurqa chaypi riki quedarullanman o puñururqapas hina chaypi riki ukataruspapas riki rankachukururqa rikaw. Kaykunan chirikuna kasqanrayku. Chaysi riki payta nichkan posiblemente es un turista italiano o estadounidense o israelí. Más o menos chayna rikchayniyuqsi nichkanku. ¿Qué tal turistas wawqillaykuna pallaykuna? Turistakunapas hamuspan chinkachkankutaq. Mana cuidakuy yachaq turistakuna. Riqsiqpa purinanmi a veces kay purunninchikkunaqa riki aw. Mana riqsiqqa riki huk lawmanpas pasarulus chay chinka imarun. Ima sachakuypas hapi waswanchik aw. Por eso necesario guía de turistas. Chakranchikpi llaqtanchikpi purikunchik kuchun kuchun hasta atuqkunata, luychukunata, vizcachakunata maskakustinraq aw. Kunanqa lurukunatapas manaña maskaswanñachu, está prohibido. Bien, chaynaqa tukupayninman chayaykullanchik wawqichallay panichallay, tukupayninman chayaykullanchik kay programallanchikta. Chaynaq paqarin luz kanqa atisunchik kutiriykamuchkasun mana chayqa lunes punchawtañachik. Ojalá timpullawan kutiriykamunman kay internet, kay celular nisqankuna, kay fluido eléctrico más que nada rikaw, porque chayllawan funcionan internet, celular, tukuy riki. Mana chay kanchu hinaptinqa, uf, susigakuruntaqmiki. Chayna wawqichalay panchallay ripuy ripuychañam chaykamullan kay programallanchikman. Ripukullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.